Kaydımı başlattım. Hocam 3, 2, 1. Bizim genelde kronik öksürükte baktığımız genel olarak hastanın özellikle akciğerlerde bir problem var mı? İşte bunun içerisinde akciğer enfeksiyonları, akciğerin malin hastalıkları, akciğer kanserleri ve bunlarla ilgili bulgular olabilir hastada. Bunun dışında hastanın üst solunum yolları ile ilgili sinüziti varsa eğer geniz akıntısına bağlı kronik öksürük sebebi olabiliyor. Bunun da tedavisi gerekiyor ki öksürüğü düzelsin hastanın. Aynı zamanda hastanın eğer gastrointestinal sistem dediğimiz mide bağırsak sistemiyle ilgili problemleri varsa, özellikle gastroesofajiyal reflü varsa hastada, hastanın yine kronik öksürüğü olabiliyor ve bununla ilgili gereken tedaviyi alması gerekiyor.